Dauh mangc ninh mbuo, juoh yaac caux baeqv bun nqoi doic fai mbuo hnamv juoh nyei juoh aac, dieh hnoi juoh haih nzuonx nor lorz jiv mbuo daaih nziaauc oc. Mbuo bun nqoi mv baac se daaih maaih fu'jueiv juangc jienv duqv daaih fu'jueiv wuov, duqv guangc yie mbuo mienh muoz oc. Mv baac jangx mbuo mienh muoz zungv camv nyei. Liuz wuov faam muoc bun fei bun ga'naaiv la'haaix mbuo se duqv zipv daaih wuov sim la'haaix wuov. Naaiv yietc zungv nyei fu'jueiv. Mbuo mienh muoz yietc zungv buatc liuz liouh hnyouv jangx deix mbuo oc. Mv gorngv loh, wuov deix. Mv gorngv aqv. Nzengc mbuo naaic nor. Maiv siaaux, maiv siaaux. Deix nangh eix paiv eix mv haih gorngv. Ziangx aqv. Wangc gorngv nor, yie zatv zuqc mi'aqv, oix longc wangc gorngv. Ziangx aqv. Meih zorqv mbuo ndin wuov, meih wetv mbuo naaic zorqv mbuo ndin wuov. Faix deix yaac jangx, mv nangc duqv mbuoqc hiuv hitv nyei, mv baac mv duqv buatc jiex oc. Ndin wuov mbuo buatc jiex, ndin wuov meih mbuo deix nor, gauv mbuo deix nor se duqv hiuv nyei liuz nor, ninh laengz zingh camv oc. Mbuo bun jienv nyaanh nzuonx, ndin wuov buatc liuz youz mbuo nor, diuh hnoi mbuo, ndin wuov nqa'haav hingv diuh hnoi maaih ziangh hoc zoux duqv sou daaih nzuonx daaih nziaauc oc. Yie mbuo nyei naaiv se daaih guaih haaix nor yiem, haaix nor nyanc oc, meih daaih se mv baac tengx deix nyaanh yie mbuo daaih gopv duqv biauv daaih guaih haaix nor yiem. Mbuo se daaih zoux duqv hnangv nyanc hnamv daaih maiv hingv oc, mv baac ziangh hoc nor daaih nziaauc yie mbuo se daaih laengz zingh mbuo muoz-doic camv. Ndin wuov caux jaax-diex mbuo oc, ndin wuov caux dauh dorc mbuo. Caux jaax-gorx mbuo ndin wuov, laengz zingh camv oc. Mbuo bun ti yie mbuo fungx ga'naaiv njiec wuov. Gorngv ndin wuov, dih hnoi jaax-gorx mbuo duqv buatc liuz gaax maaih ziouc ndin wuov, nzuonx taux naaiv, nzuonx daaih ceix mbuo nziaauc oc. Famv nziex mbuo sux oc, ndin wuov, bun ga'naaiv jienv houh ndie haaix, ndin ziouv haaix nzuonx nzuonx daaih mbuo yaac maiv nyungc dapc ziec. Mengh maaih joux waac laengz zingh dangh famv nziex maaih hnangv, yie mbuo se naaiv se daaih longx nyei daaih jangx taux famv nziex meih nyei dih hnoi meih nzuonx naaiv nziaauc nzunc maah. Laengz zingh camv oc. Mbuo yietc baeqv ndorn. Sacramento. Meih zoih mbuo ndin wuov, meih wuov mbuo naaic zoih mbuo ndin wuov, wuov faix deix yaac jangx, mv nangc duqv mbuo hiuv hitv nyei, mv baac mv duqv buatc jiex oc. Ndin wuov mbuo buatc jiex, ndin wuov meih mbuo deix nor, gauh mbuo deix nor se duqv hiuv nyei liuz nor, liuz laengz zingh camv oc. Mbuo bun jienv nyaanh nzuonx, ndin wuov buatc liuz youz mbuo nor hnangv mbuo, ndin wuov nqa'haav hingv diuh hnoi maaih ziangh hoc zoux duqv sou daaih nzuonx daaih nziaauc oc. Yie mbuo nyei naaiv se daaih guaih nor yiem, nor nyanc la'maih daaih se mv baac tengx duqv deix nyaanh yie mbuo daaih gopv duqv biauv daaih guaih nor yiem. Mbuo se daaih zoux duqv haaix nyanc hnamv daaih maiv mv ngorc mbuo maaih ziangh hoc nor nzuonx daaih nziaauc yie mbuo se daaih laengz zingh mbuo muoz-doic camv. Ndin wuov caux dauh jaax-diex mbuo oc, ndin wuov caux dauh dorc mbuo. Jaa-gorx oc, caux jaa-gorx mbuo ndin wuov, laengz zingh camv oc. Mbuo bun ti yie mbuo fungx ga'naaiv njiec wuov, gorngv ndin wuov, ih hnoi jaa-gorx mbuo duqv buatc liuz gaax maaih ziouc ndin wuov, nzuonx taux naaiv, nzuonx naaiv daaih ceix mbuo nziaauc oc. Gorngv nziex mbuo sux oc, ndin wuov, bun ga'naaiv jienv houh ndie haaix, ndin zeuv haaix nzuonx daaih mbuo yaac maiv nyungc dapc ziec. Mingh maaih joux waac laengz zingh daaih faam nziex maaih hnangv yie mbuo se naaiv se daaih longx nyei daaih jangx taux faam nziex meih nyei dingh hnoi meih nzuonx naaiv nziaauc maah. Laengz zingh camv oc. Maiv guangc ong mbuo, maiv guangc huv youz mbuo, duqv go naaiv mienv gorngv cingv nqaang nqaix, yaac zaaix gorx, zaaix gorx, maiv guangc ninh mbuo, daaih ga'naaiv daaih mangc ninh mbuo, daaih mangc ninh mbuo yaac, mv yaac daaih, daaih gong zuqc guangc yaac, daaih mbuo naaiv longx aqv. Daaih daaih hnangv nzunc baav, njiec nqaang, njiec hnyangx mangc gaax, gorngv maaih deix nzuonx duqv nor mbuo, muoz-doic mbuo nzuonx daaih mangc ong maah. Nzuonx baav daaih mangc ong, naaiv daaih mangc ong, ong gox haic aqv. Jangx hnoi gox hnoi hnangv lorqc, naaiv nor, jangx hnoi gox hnoi hnangv. Daaih gorngv daaih bun mbuo, bun mbuo daaih gauh hiuv, gauh gorngv daaih gauh yiem longx oc. Bun yietc baeqv ndorn, bun camv lorqc. Nyaanh hlo bun 100 ndorn. I norm nor longc 1000 aqv, i norm nor longc 1000 ndorn aqv. 1000 baht naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. 10 baht lorqc. 10 baht lorqc. Koi maaih mingh naaiv. Naaiv hec laangz maaih hnaangx dieh. Ih norm nor longc 1000 aqv, ih norm nor longc 1000 ndorn aqv. 1000 mbaatv naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. 300 mbaatv lorqc. 300 mbaatv lorqc. Naaiv laangz norm ziqc biouv deix maaih zungh ziqc biouv, biouv torqv. Zungh, ziux dangh mv zungh zong. Zong, caux deix maaih morng morng ndiangx, deix maaih hlauv. Mv gaax naaiv mbuo heuc jienv, heuc gaax naaiv heuc jienv yie mbuo ndau maaz aapv daaih ndau hiaangv daaih ndau nyanc. Dorn jienv ninh mbuo faaux dieh heuc jienv. Longc naaiv buo zungh, buo zungh. Laangz norm ziqc biouv deix maaih zungh ziqc biouv, biouv torqv. Ziux deix naaiv laangz norm ziqc biouv deix maaih zungh ziqc biouv, biouv torqv. Soi, soi, soi. Hei. No. No, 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 no. Dauh dongh nyeiz, dauh dongh gong, dauh dongh zaanx, dongh dorn. Fingx wuov. Naaiv jai nyorqv ninh nyei damv, jai nyorqv ninh nyei sin. Ninh bueix jienv ndau, gipv jienv zingh wuov. Nqa'haav ndorm daix dauh ba'laqc. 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 Aa? Mbuo gorngv duqv yie ceix ziux aqv. Dangh mbuo naaiv beuv yie ndortv jienv mi'aqv. Gorngv ndongc haaix hngongx hnamv ga'naaiv mv baac. Mbuo daaih taux naaiv loz hnaangx zorc nyei hnangv. Zunh kouv yietv nzauh o, yie nyiex guoqv lo, zorngv cien naaic nzuonx taux nyei guoqv lo, guaax zorc aeqv, sen lo liemh yaac bung o, heuc oc. Cetv o, cin aac, ndongc hnangv aac, tin-fingx aac, ziux njiec nyei guoqv lo, domh naaiv nauv naaiv nyienx taux zinx o, ziouc hungh youz lo, yuoqc nzoih aac, se liemh nyei ndie lo, ndongc lo, yie ziepc lo, nyutc dunh o, yunh nor. Cetv o, cin zunh sai aac, bietv faatv naaic sai naamh nyei longx o, haeqv youc tin-ndiev zeiv nyienh o, maah nor. Loz dauh yaac njang suiv yaac nyei ziouc o, fei gorx dunh loz yunh wuic zuqc o, buangh oc. Cetv o, cetv naaic, Tin-Hungh aac, beu giv naaic domh nauv nyei nzuonx o, domh nauv, domh loz-miangc domh nauv juangc jiu o, daaih oc. Fei gorqv naaic mengh dangh ziux jienv nyei nzuonx o, fun doic nyienc nyienc maaih fuqv o, nzoih naaiv muangx. Ging dongh nyei zoux lorz suiv aapv lauh njiec naaiv horc. Ging dongh o, taan o. Meih guoqv weic cien nyienc aac, daaih taux nyei nquenc o, ging dongh taaih lorz ziux aac, yietc zuangx o, cien o. Ziex dorh weic lauh faanx aac, zuangx cien nyei zeiv o, nzoih aac jaax, ndapv zaangc lorz weic taux cing o, sen o. Nyuoqc benx naaiv mbenc nzoih aac, cing sen yiem lorz yiem liuz zeiz zien aac, nzaangc aac, guaav doic guaav zoih o, fiem o. Gong wangc mbuo ti naaic meih dongh nyei bou, suiv aapv lauh yie naaic taan, meih dongh o, taan o. Ziex nien ziex fuix yaac duqv nyei wuic o. Sin taux bou louh dauh njien hei o, fiem oc. Longc hnangv aac, cuotv fingx aac, njiec ziouv nyei. Naanc sieqv lorz zuangx lorz cien, bin zuangx o, guoqv nzengc mingh naaiv. Ndapv-bieqc ziex ndongc aac, sin taux guoqv o, duqv weic zuangx o, cien njien hei o. Cien o, cien aac, jiem nyei maaih yoc naaic duqv baamh wuic o, juangc o doic, qitv beic kuv gamh o, diem o, haaix daaih mbuo loh. Cien aac, jiem nyei naaic, cien zouv nzoih mbaac nyei weic o, yaac hiuv hlaax naaic ziux gorqv-zeic o, youh aac. Cien zouv aac, winh nzuonx naaic maiv ziux nyei guoqv loh, yaac hiuv hlaax naaic ninh duqv wuic o, guangc oc. Jiem nyei naaic wuic guangc aac, guaav fiem dauh loh, haengh Taux naaiv maaih naaiv ziux i liuz en o, maiv ga'naaiv. Cen aac, se liemh aac, njuov ndie wuic cien nyei cei o, fei loz weic aac, noic duqv wuov juangc ziuh o, ziouc. Cen aac, qiex siuc naaiv liaauc ging aac, mouz suiv nyei njoux lorz baangc kaux zeiv taaih naaiv ziuh aac, jaa-suiv o, nziex o. Naanc maanc naaiv biaux taux taaih ziuh nyei guoqv lorz kaux mongc zeiv taaih naaiv ziuh cien zeiv o, nziex o. Oi, mv cen aqv, baac oi. Baac oi, oi nyungc. Hnoi qiex daaih oi, oi nyungc. Cetv o, cen aac, tor saeng aac, lorqc yaangh aac, taaih ziouh nyei guoqv lorz, taaih guoqv lorz, hungh lorz baengc gunv nziex o, ziuh aac. Fiuv mouh aac, maeqv yunh buonc lorz, puix zuqc ngoic lorz jaa fuqv gueix o, yaangh oc. Ndongc hnangv lorz winh duangh aac, tim jiem nzeqv o, naamh nyei yaac lorz maaih baeqv yangh o, nzoih oc. Nguoqc siaa tim giqv naaiv njang mengh ging o, ziepc bouc laengz naaiv zingh juov laengz o, en oc. Cen aac, naanc maanc weic duqv taux daaih ziuh nyei guoqv baangc kaux zeiv taaih naaiv ziuh aac, jaax daaih o, jouc faah ziex dorh ninh naaiv zeiv guaav zoih nyei douh lorz en o, zingh aac, ndongc hnangv suiv dangh o, liouh cen o, cen aac, zinx hinv naaiv kuaaiv yaangh aac, jaax guei nyei uv lorz tin aac, fingx deix song yaac nziex o, weic oc. Zingh zuqc iu naaiv mienh mborqv wuov lorz o, bueix aac. Biaux cuotv naaiv baac gengh maiv ziuc nyei fouv lorz, cien naaiv zoux ziex gorx gorqv diuc o, youh aac. Zeiz jaax ninh zingh aac, yaac guv nyei liuz o, zingh zoux faang buangh duqv oc, cien oc.